Hola, Melanie soy yo. Vamos con el día 8 de los calendarios de Adviento. Partimos con este, que viene una loción para la caída del cabello con extractos de ortiga y romero. Así que se ve prometedor. Seguimos con el Socobox día 8 que está por acá. Y vienen estas dos cositas, que esta es crema de mano de tulipán y crema de mano de rosa. Estas son súper buenas para andar trayendo ahí en la mochila. Así que nos vemos en el día 9.